Олунньу саҕатыгар уонна кулун тутар ортотугар тиийэммин вакцина ылбытым. Иккис вакцинам онно бүппүтэ. Вакцинаттан туохтаан реакция ылбатаҕым. Бэйэм айас доруобуйабын эрдэттэн оҥостунан-оҥостунан бараммын, мин, конечно, кырдьаҕас киһи быһыытынан эмиэ туохтаахпын. Хроническай ыарыы им бөҕөлөөхпүн, айас. Ону уол диэбэккэбин барытын айас эмтэнэн таймаланан бараммын прививка ылбытым. Биир бастакынан мин ылбытым. Уонна тугу да билбэтэҕим. Кыратык түүн утуйан ылбытым, уонна бүттэ. Онно сылдьабын бу. Мин буоллаҕына ити прививканы ыларым диэн туох наһаа элбэх киһини кытары алтыһабын. Уонна дьонум бары инбэлииттэр игин үлэлиир дьонум. Онтуйдарбар сыһырымаарыбын. Усайна ити ковид туруоҕуттан хара маннайгыттан социальнай үлэһиттэр бары туох ылбыттара. Маннык Ифаны постоянно айас неделя аайы оҥорор буолбуттара. Справка игин оннук маннык барытын көрдөөбүттэрэ. Ону мин ыксааммын ити бэйэм бэйэм да туспар уонна дьонум да туһугар дьэ мин ити вакцина ылбытым. Онон куттаммакка эрэ ылын. Бу иннинээҕи вакциналары барытын ылан кэлбиппит дьэ. Барыта тус-туһунан да буоллар интиэбит уже уруккуттан иһин эмкэйин барыта уһурулла сылдьар эмэ ыарыыбыт дьэ. Онон ылыахха иһин иһин курдук. Элбэх киһи Токкуйа арааһынай буоллаҕа киһи-киһи тус-туһунан. Онон барыгытыгар сүбэлиибин, вакцинаны ылын. Бэҕэтиэт туһалаах буолуоҕа.